ARSAr freedom fighter ókkolor bútore 83 hañsé ARSAr membororé Bangladecór mazé mari félaiyé hoódde, inor babote kessú report neillé bái enola. Onoráttu hámaká zanon sa, dustó ye maijjé né ducmone maijjé. Yar baade Arkanor mazé hodún zaga ókkolor mazé Mog bagi ókkol asé de endilla zagar mazé military torfóttu hawai hamla, drone hamla ókkol goríyoré beca beci fara ókkol nuksan gorí félaiyé de, inor babote kessú hóbor asé bái enol. Te aijja tarík óilde 13 tarík August 2025, aijja din óilde buidbar. Te yiántu social media mazé kessú report fa giyé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, ítarar 83 hañsé hañsé member ókkoloré 2023-ottu dóra dóri 2025-or dormiyanor mazé, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde asé, RSO-r háte mari félaiyé hoódde Rohingya refugee camp ziyán ki Cox's Bazaror mazé. Ar onoráre zanai de report ziyán asé de asé, yián óilde endilla Mujahideen of Arakan hoiyóre uggúa Twitter or ID, endilla aró oinno oinno zagar mazé añí yián luwat faiyí. Toi aijja August 13 tarík 2025-or din eriya, buijjó né, yián report nelaiyé, ar ítara ziyán niki nelaiyé de asé, yián zodi eddíkkattú saá de hoilé golti no, buijjó né, ítara tahakikat gorí baade yián nelaiyé de óit fare. Toi RSO hoódde, RSO-r kessú gunda ókkole Rohingya koumoré azadi dilaiyum hoiyóre Bangladec Rohingya refugee camp or mazé hodún ARSAr membororé maijjé de yiáno sóiyi, ar dóri diyoré nakkotor mazé endilla ziyólor mazé dail bát hábar de yiáno sóiyi, bolke sirif ARSAr membor baade aró oinno oinno hodún bekusur awam pablik ókkoloré ítara maijjé de jane mari félai diyo asé. Endilla adá forainna gorí félai de asé, dhoilla boroilla hosúre ilzamat ókkol lagaiyóre endilla Bangladecór BGB re tiya hábai, ziín niki ére Bangladecór refugee camp or mazé duñre de hodún hókumotor dhoilla boroilla asé, ítararé yiáno sóiyi. Te aijja hotá yián báfa foredde bái enol, aijja Rohingya koumor ziín niki ducmon asé Mog Borma. Buijjó né? E Mog Borma ducmon ókkole ARSAre kessú gorí no fare. Buijjó né? Endilla ARSAr torfóttu lorai goré de ére adíkka cótkara adíkka uggúa bái cóhid óde. Buzí faijjó né? Lekin aijja nizor koumoré nizor koume, nizor báiyaindóre nizor báiyainde endilla gorí maron, dóri diyabon. Buijjó né? Luma yián kobul gorá no za de hotá. Te aijja RSO hoódde ítara ohónor hotá bad do, ítara foida óiye dóra. Howá Mog Borma maijjé. Buijjó né? Howá Mog Bormare maijjé, howá Mog Bormare ítara Arkanottú dáfaiyé. Lekin aijja nizor koumor hodún báiyaindóre ítara mari félaiyé. Buijjó né? Ítarar honó honó hosúre accíl de no, ARSAr member ókkol ziín asé. Arkanor mazé ham goijjé, te nizor ziín niki family member ókkol asé, bou fuain asé, taráre saito giyé. Buijjó né? Te taráre saito giyé de ére aijja hoóiye, tar hodin bidna mora lac nelai diyé de asé, kessúre dóri diyé de asé. ARSAr boro boro bodda bodda commander ókkolore ítara goijjé de yián already asé de duare, yar age beci video ókkol endilla photo ókkol neli aiccé already. Iín baade yó hodún awam public ókkolore ítara marpit goijjé de asé. Háir, Allaye tuáñrare hedayet douk, añí dua yián be goijjum deri. Baki Rohingya koume yián tahkikat gorí só, ziyán report nelai de asé. Te añára nize social mediat honókkan hóbor faile onorar muúntu aní di. Baki biccác zon no zon, yiánor babote tahakikat gorón onorar ham. Yar baade arekkán military torfóttu drone adde dhoilla bodhoilla plane estemal goríyoré Arkanor mazé ziyán niki HOPU town asé de asé, yiánor mazé endilla hokkán fara, buzí faijjó niya? Hokkán fara ókkol iínor bútore endilla ziyán niki endilla ekkán Likamma hoiyóre endilla ekkán céruwa ziyán niki noya fara de furan fara, endilla diyan fara. Yar baade endilla yiánor dháke dháke aró hokkán fara. Buijjó né? Ziínore military ziín niki hawai plane ar drone ókkol asé de asé, iínore estemal gorí beca beci bodda bodda bom ókkol, hátiyar ókkol mari baade guñça fara ókkol iínore ítara zolai diyé. Buijjó né? Zolai di baade, zolai donor wojá óilde military torfóttu age hawai hamla gorí baade farare zolai don. Yar baade Mog bagi ókkol farar bútore bútore hoçé hoçé góli táikke de asé, eskulor mazé óite, buijjó niya? Mog bagi ókkol zodi neli aiyé de hoddé hoilé, ítarare dóriyoré maitta asan óibo hoiyóre ítara mani hamla goijjé buli hoór. Te lekin Éiba zibá niki ítara hámla goijjé dé asé, military torfóttu háwai hámla gorí baade yó abbar meçir mazé 100 ottú dóra dóri 200 háñsa háñsi military endilla cúd dóri dóri fara ókkol goillé, góli baade endilla zaga bazagar mazé Mog bagi ókkolóre tuwai tuwaiyóre maijjé hoódde, dóijje hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade fara ziyán asé dé asé, yíanoré zolai diyóre saf háli gorí félaiyé. Yíani farailla manúic uddúa táki no fare dé endilla. Te háir báiyain ól, sirif íin no, íin baade aró añárar Arkanor ziyán niki Mrau hoiyóre, ziyán niki town asé de asé, yíanor mazé endilla Arkan zagar mazé ódde military torfóttu beca beci endilla bum tum mariyóre zolai diyé de asé. Te Mogor media ókkolor mazé hoito saile endilla Mog farar mazé maijjé awam pablik ore maijjé en hoó. Toi Bormar military ttu hono suwa fira uiththé de no, awam pablik ore kamara horer. Toi zeçé Mog bagi ókkol asé de asé, Mog bagire theram gañthi adda ókkol tuwai tuwai thiki thiki mare duwa. Toi Mog bagi ókkole ene social media mazé aite awam pablik ókkolor maijjé, farat maijjé, awam pablik or gor furat diye Mog bagi ókkole yián hoó, lekin Mog bagi more de gali odin itara ekrar no goró. Bolke endilla goto haliya yó añárar Mondur mazé buijjone, Ogostor 12 tarikor din, aijja asor baade endilla 500 pound ola endilla uggwá bum maijjé hoódde zana giyé ek zagar mazé. Toi yíanor babote detail or sáte aró malumator babote tahakikat gorir, incállah neeli aiyé din hoddé hoile onorare zanaiyum. E Mog bagi ókkolore mari mari taba gori felok, zalem ókkole zine Rohingya koumore taba goijje, dua goriba aró, buijjone, ducmonore ducmone mari furai felok. Añára zin niki hátiyar dóri Arkanor mazé mehénot gorédde báiyain asé, tarare Allaye aró powerful gorí, tarare hefazot gorok, ar tara zin niki zorurot asé, inore Allah tar kudurotittu endilla gaeb tarare modot gorí ar Allaye fura gorok, dua gorí añára. Háir duma céc gorí dir. Assalamu alaikum.